Esin Akın Öztabak, TÜBİTAK 1512 desteğiyle kurulan Epikron Teknoloji'nin kurucu ortağıyım. Marmara Üniversitesi Bilgisayar, Anadolu Üniversitesi İşletme ve Atılım Üniversitesi Endüstri Mühendisliği mezunuyum. 17 yıl yazılım sektöründe çalıştım. Özellikle süreç optimizasyonu, süreçlerin kaliteli çıktı üretebilmesi için çalıştım. Teknoloji yatırımı yüksek olan firmalardan, örnek veriyorum Akbank, Yapı Kredi Bankası, İşbank, Airties, Vodafone, Turkcell gibi firmalarda yazılım süreçlerinin çıktılarının daha kaliteli olabilmesi, süreç izlenebilirliğinin arttırabilmesi konularında 300'den fazla projede yer aldım. Ankara'da yaşıyorum. Evli ve 2 çocuk annesiyim. Eşim ve ortağım Sinan Öztabak, ODTÜ İnşaat Yüksek Mühendisidir. Aslında bizim BİM-Kron yolculuğumuz gündelik konuşmalar sırasında başladı. İkimizin de çalıştığı dönemde gündelik konuşmalarımız sırasında aslında sektörle, inşaat sektöründeki dijitalleşmenin ne kadar geride kaldığını fark ettik. Daha sonrasında ben özellikle ilk çocuğumdan sonra bir dönem ara vermiştim. Bu süreç içerisinde de aslında eşimin çalışmaları sırasında bu ihtiyacın ne kadar büyük boyutlarda olduğunu fark ettik. Bununla ilgili de işte sektörden fikirlerine, görüşlerine saygı duyduğumuz insanlarla görüştük ve aslında benzer sorunları hepsinin yaşadığını fark ettik. Daha sonra bununla ilgili bir literatür araştırması yaptık. Literatüre baktığımızda da aslında gördük ki dünyada bu anlamda yapılan çok sayıda önemli çalışmalar var inşaat sektörünün dijitalleşmesi üzerine. Ancak bizim yine de aslında Türk inşaat sektöründe gördüğümüz, özellikle eşimin çalışmaları, tecrübeleri sırasında gördüğü bazı problemler var ve bu problemleri direkt olarak odaklanıp çözen bir çözümün olmadığını fark ettik. Bunun üzerine bir prototip geliştirdik. Bu prototiple TÜBİTAK desteğine başvurduk ve kazandık. Böylece ekibimizi kurma şansımız oldu ve yaklaşık 1,5 yıl önce ekibimizi kurarak çalışmalarımıza başladık. Biz sektördeki en önemli gördüğümüz sorunlardan birisi, henüz odaklanmamış gördüğümüz sorunlardan birisi gerçek zamanlı proje yönetimi. Biz bunu nasıl sağlıyoruz? Biz daha planlama aşamasındayken 3 boyutlu proje planı, maliyet metraj verisi ve iş planını alıyoruz. Kalıcı olarak ilişkilendiriyoruz. Böylelikle siz projenin ilerleyen aşamalarında da aynı yapı elemanının üzerinden bütün veriye ulaşabiliyorsunuz. Bu planlama aşamasında revizyon takibi olabilir. Revizyonlar geldiği noktada bu revizyon hangi yapı elemanlarında değişikliğe neden oldu? Bu yapı elemanlarındaki değişikliklerin işte maliyet metraja etkisi nedir, iş planına etkisi nedir? Bunu tamamen kayıt altına alabiliyorsunuz. Benzer şekilde yapım aşamasındayken o yapı elemanı ile ilgili olarak şantiyedeki güncel durum nedir? Ne zaman yapılacak? Planlanan neydi? Ne zaman yapıldı? Ben bu yapı elemanı için planladığım maliyet metraj öngörüsü neydi? Bana neye mal oldu? Bunu tam olarak aslında sistem üzerinden ve anlık olarak görebiliyorsunuz. Mobil uygulamamız var. Mobil uygulamayla şantiyeden veriyi günlük olarak alabiliyoruz. Bugün tamamlanan yapı elemanlarını aslında tek bir liste üzerinden onaylayarak şantiyeye iletebiliyor kullanıcılarımız. Ve daha sonrasında aslında tesis yönetiminde de biz bu aynı veriyi tamamen kayıt altına alıyoruz. Hangi boru nereden geçiyordu? Hangi mekanik elemanın bakım zamanları ne zaman? Bunların garanti belgeleri nerede, nasıl, neden duruyor? Yapım aşamasında işte hangi dizayn değişikliklerine neden olmuş? En son hali, ilk başta planlanan neymiş, ne halde tamamlanmış gibi bütün aslında kurumsal arşivi tek bir ortam üzerinden takip edilebilmesini sağlıyoruz. Ayrıca raporlar ekranımız var. Böylece günlük ilerleme raporları, haftalık, aylık raporlarla bunları paylaşabiliyoruz. İleriye yönelik de aslında projeksiyon yapılabilmesine de imkan sağlıyoruz. Yapı profesyonelleri doğrudan bize web sayfamız üzerinden www.bimkron.com adresinden veya info@bimkron.com adresinden bize ulaşabilir. Biz bu noktada kendimizi çok şanslı hissediyoruz. Türkiye gibi inşaat sektöründe çok başarılı firmaların olduğu bir ülkede yazılım geliştirdiğimiz için biz yapı profesyonellerinin mevcut bilgi birikimini ürünümüze yansıtmak istiyoruz ve ürünümüze yansıtarak bir dünya markası olmak istiyoruz. Çok iyi bir sektör bilgisine sahibiz. Biz bunu yazılıma dönüştürdüğümüz noktada dünya çapında bir başarının kaçınılmaz olduğunu düşünüyoruz. Dolayısıyla yapı profesyonellerinin hem biz bilgi birikimi ve deneyimini alabilmek için hem de onlara fayda sağlayabilmek için birlikte çalışmayı istiyoruz. Biz şu aşamada dediğim gibi projeleri gerçek zamanlı olarak izlenebilir kılıyoruz. Yapılan projenin durumu nedir?
planlanan neydi, gerçekleşen ne oldu ve ileriye yönelik projeksiyon yapılabilmesine imkan sağlıyoruz. Bununla beraber ikinci bir hedefimiz de aslında projeler bütününde oluşan bu büyük verinin analitik verilere dönüştürerek daha iyi projeler, daha maliyet bakımından, kalite bakımından, zaman bakımından optimizasyonu yapılmış projeler üretebilmesine imkan sağlamak. Örnek veriyorum, yapılan bir konut projesinden bahsedersek, bu konut projelerindeki revizyonlar en çok hangi aşamalarda oluyor? Daha sonrasında tesis yönetiminde sorunlar hangi noktada çıkıyor? Dolayısıyla ben bu sorunları daha olmadan önce kök nedenini nasıl bulup kök nedenini temelli olarak nasıl çözebilirim konularında aslında biz yine firmalara bilgi sağlıyor olacağız. Bunlar firma özelinde olabileceği gibi sektör genelinde de olabilir. Yani o firmanın da yaptığı mevcut süreçleriyle ilgili nasıl iyileştirmeler yapılabilir ki maliyetler düşürülebilir, kalite arttırılabilir ve zaman maliyeti de düşürülebilir gibi ekstra faydalar sağlıyor olacağız. Özellikle dünya inşaat sektörüne baktığımız zaman görüyoruz ki Building Information Modeling, yani yapı bilgi modellemesi çok yüksek bir oranda yapı bilgi modellemesi dönüşümleri görüyoruz. Şirketlerin bu alandaki yatırımları çok fazla. Özellikle İngiltere, Nordik ülkeleri, Amerika gibi ülkelerde bunlar yasal mevzuatlarla da desteklenir, hatta zorunlu hale getirilmiş durumda. Ve ben Türkiye özelinde de bunun çok kısa süreler içerisinde olacağını düşünüyorum. Çünkü dijitalleşme %20 verimlilik artış, kar artışı, %30'lara varan da verimlilik artışı sağlayabiliyor. Bunlar da inşaat sektörü gibi çok yüksek rakamlarla proje bedellerinden konuştuğumuz zaman çok yüksek rakamlara denk geliyor. Dolayısıyla dijitalleşmenin önümüzdeki yıllarda inşaat sektörü için çok daha önemli olacağını düşünüyorum. Benzer şekilde sürdürülebilirlik açısından dijitalleşme çok önemli. Bununla beraber kullanılan yapı malzemelerinin sürdürülebilirliğe olan etkisi de önemli bir konu olacak diye düşünüyorum. Yapı sektörü dünyanın en büyük sektörlerinden birisi. Ekonomilerdeki payı çok yüksek. Dolayısıyla çok büyük potansiyeller barındırıyor. Ancak dijitalleşme kötü durumda. Bununla beraber geleneksel bir sektör olmasından kaynaklı yeniliklere hem direnç gösteriyor hem de aslında yeniliklere çok aç. Çok fazla dokunulabilecek, geliştirilebilecek, iyileştirilebilecek nokta var. Ben bu noktadaki potansiyel girişimcilere şunu söylemek isterim ki bir çözümü geliştirirken dünya pazarını hedeflemek gerekir. Hedeflemeliyiz. Bunun için de aslında gereken bilgi, sektör bilgisine sahibiz. İNR listesinde Türkiye en fazla firması bulunan ikinci ülke konumunda. Dolayısıyla biz dünya çapında projeler yapan çok büyük şirketlere sahibiz. Bu şirketlerin mevcut bilgi birikiminden çıkabilecek çözümlerin dünya çapında başarı için çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ve açıkçası bu tarz çözümlerle de dünya pazarında kolaylıkla yarışabileceğimizi, bir dünya markası haline gelebileceğimizi düşünüyorum. Çok yolumuz var. Sadece çok çalışmamız gerekiyor. Çok çalışmaya hazır olan kişiler için bence inşaat sektörü çok başarılı bir sektör. Çok çalışalım, çok üretelim ve hem ülkemiz, hem kendimiz, hem de sektör için çok büyük başarılara imza atalım.